May 5, 2023 laga rati 10 baji nishina te Wokha District laga Bhandari Subdivision te Interstate Check Gate para hua piche te pick up truck aro mini truck 1400 mutu laga cartons illegally transport kuri kena loi jai thaka homoi Student Union aro dusra CSOs khan para rasta te surprise checking kuria homoi thurishe. CSOs, Student Union aro public khan allege kuria hisab te etu mutu illegally transport kura te higher authority khan involved ase aro tai khan para gate te gari nathuri bole instructions dishe koi kena gate te thaka police khan para public ke koishe koi kena CSOs aro Student Union khan claim kurishe. To dikhia nishina aji 1400 mutu carton seize kuri kena thaka to sob bhangai dishe aro IB reporter Deep Saikia lote details to sabo. Mil TV present ase Bhandari Police Station te, kuntu Wokha district laga ekta oldest sub division Bhandari ase, aru moi camera person ke explain kora agete duita visuals dekhai lobole kobo, kuntu gari etia police laga eneka apuni khan screen te dekhi ase, etu gari ki ase koile aru manu khan eneka ahi kene thana te kile jama kuri ase koile moi date 4 te laga hua ekta incident kobo lagibo, kuntu incident te rati 10 baji around near about 40 lakhs laga illegal wine transport Assam laga side pora ani kene Nagaland phale loi jai thaka time te student union aru civil society kunuba khan dhora pisote itu ahi kene yate rakhise aru itu aji public laga samne te ADC office te itu yate jolai dibole ase. To mokhan logote etia screen te dekhi thaka nisina camera laga screen te eneka seize kori kene thaka modhu khan kuntu camera laga screen te apuni khan dekhi ase, manu khan load kori ase. Aru etu tu ki ase koile date 4 te around 10 baji eneka te surprise checking ekta te Assam pora ahi kena Nagaland te illegally loi jai thaka modhu khan ase. Aru jana hisab te tu Nagaland tu dry state ase koi, hole bi keneka eman ekta dangor gari ekta 709 aru mokhan camera te etia dekhai thaka nisna modhu khan tu load kori ase. Moi to camera person ke dekhabole kobo gari khan, kuntu gari khan 709, etu apuni khan dikhi ase. Etu 709 gari te etu din te aru etu Tata DI NL 05 AG 0942, etu ekta gari 709 ase. 709 gari te full load aru ekta kuntu Tata Mobile dikhi ase, etu te ekta full load anise. Nagaland te interstate check gate ase, Bhandari, Wokha district nughusa agete Merapani pora ekta interstate check gate ase. Ekta interstate check gate thaka pisote police khan aru police personnel aru official khan gate te bohi thaka pisote aji iman ekta dangor modhu keneka Nagaland bhitor phale ahibo parise, etu upor te bi question uthi ase. To mokhan logote etia 40 lakhs laga near about mokhan logote sir khan ase, to hudibo keneka hoisile. Madam, apuni ekbar ahile bhal hobo. Etu ghatna tu apuni khan witness thakise, keneka hoi kene yate punchise? Date 4, 10 PM, around 10 PM te ami khan etu alcohol thurishe, etu 40 lakhs laga thurishe. Etu 40 lakhs laga thuri kena etu thana te jama rakhishe, aji etu olai kena etu destruction kori bole ase. Kile mane ami khan kile date 4 te thorishele kile iman deri jaishe koile, thana te hali kena yate police station te hali kena rakha tu, etu police khan aru ami khan namila para. Aru etu bhitor te bishi kotha ulaishe ki, etu Ekdom clearly kobo lage, iman ekta dangor interstate check gate thaka pisote iman dangor gari keneka par hoise, aru etu tu police laga kam thakisile, hoile bi public kora dikhi ase moi. Hoi, hoi. Etu check post par kori kena 2 kilometer enaka te ami khan etu alcohol to thurishe. Etu to kobo koile police khan laga kam asile. Police khan laga kam asile, tai khan ki hoise najane. Hoile bi to ami khan police khan para koa hisab te to police check gate te check nokoribi koi kena opor para order ahi ase, enaka police khan para koise. Etu para to tai khan enaka hoise koile, tai khan yate police station te thaka to, police thaka to ki kam ase? Tai khan to society khan nimite thaki na kinaka hisab te to tai khan etu mura laga dawai tu, mura Naga laga, Naga manu mura laga dawai khan to tai khan te tate mili kena etu kam he kuri ase. Etu para ami khan CSO, Bhandari Town Lotha Eloi Hoho, Bhandari BDSU, ela aro Lotha Hoho. milai kena ami khan aji etu destruction kuribole etia olai ase. Aru jana nisina, madam khan pora koa nisina, Nagaland te Assam pora hobi aru dusra state khan pora illegally wine transport hoi koi kene Hornbill TV te daily dekhai ase. Aru it is not talking about one or two case, near about 1400 case. Aru etu tu 40 lakhs laga ase. Sob pora ekta question etia arise kora tu inter state check gate khan ase. Assam te jeneka NLTP Act nai, but Nagaland te NLTP Act ase. NLTP Act thaka pisote bi dry state koi kene, dry state koa tu meaning ase ne nai, etu laga visuals pora apuni khan sabi. Kuntu kam administration laga thakise, kuntu kam police personnel laga thakise, but yate ekta allegation uthi ase ki everything is corrupted itu matter te. Aru itu Hornbill TV pora bar bar ekta kotha clearly koi di ase ki Assam pora Nagaland te illegally wine transport hoi, aru itu ekta dangor achievement ase. Itu moikhan salute koribo itu civil society aru student union khan ke, kuntu kam takhan government laga department laga thakise, but ekta public risk loi kene rati te eneka ekta kori dia tu it's a sign of awareness. Aji moi Hornbill TV te etu proud kori ase dekhabole, kiman dikhi ase apuni, etu khan tu NLTP Act Nagaland te choli thaka pisote bi eneka hoi kene thaka ase. Ekta allegation uthise, ami khan pora koa kotha nohoi, public laga allegation ase ki every gari khan te aru every truck khan hobi dusra ki ki saman load kori kene ane Nagaland te, inter state check gate te bishi bhag manage kora pora eneka hoi ase koi kene allegation uthise. To moikhan concern authority khan ke bi hudibole try koribo keneka ki ghatna ase, but ekta kotha tu establishment hoise, camera person ke moi ephale ahibole kobo, already load kori thaka khan tu apuni khan dikhi ase, one and only two case, near about 1400 case. Aru itu tu aji ADC office te jai kene yate bhangi kene etu khotom kori dibole ase, anti social elements te dhora kha khan ase. To moikhan logote sir khan ase, kuntu ghatna te takhan bi witness thakise, aru eneka moi ekbar request koribo sir ke usor te ahibole. Itu ghatna, sir, ekbar apuni ahile bhal hobo. To keneka hoise itu ghatna? Juntu kam police personnel laga gate te thakisile, aru ekta dangor allegation uthi ase, ekta Bolero pickup te 7000, monthly 40,000 higher authority officer ke Wokha te dia karne eneka kam koribole parise. সেইটো নিমিত্তে তো আমি খান বেছি aware থাকিব লাগে। কেলে মানে Bhandari check post te check নকৰি কিনা আধা ৰাস্তাতে যাই কিনা 1490 cases পাটো হ'লে একদম আচৰিত কথা আছে, একদম বেয়া কথা আছে এইটো তো। সেইটো নিমিত্তে Bhandari check gate te duty detailment to SP Wokha para kore koi. সেইটো পৰা আমি খান বেছি দুখ লাগি আছে। সেইটো কাৰণে government পৰা এইটো খান বি অলপ চাই দিলে ভাল আছে কৈ কিনা জনাই দি আছে। To etia Nagaland te eneka ekta kuntu situation ase, Nagaland te kuntu ekta kotha jai ase, student union khan moi logote ase, student union khan ke moi yate request koribo, aru load kori olop pichete moi student union laga bi dekhabo, aru etu load kori thaka nisina etia apuni khan dikhi ase, near about 1400 case etia bi khotom nohoi. Aru etu eneka date 4 te yate jai kene inter state check gate pra 2 kilometer agete dhora ase, aru etue jai kene aji jolai dibole ase ADC te. To moi, moikhan etu student union yate kunuba thaki ase, hudibo keneka etu, apuni khan ephale ekbar camera laga samne te ahibi, keneka etu anjam paise etu din te la ghatna tu, aru aji iman 1400 inter state check gate thakise, hoile bi duita gari eneka par hoi kene keneka Nagaland te ahise? This incident took place on date 4 at around 8 a.m. enate dhurise. Dhura toh etu toh gate par hoina border dhurise. Etu toh it was a surprise checking initiated by the CSOs of Bhandari Town. Etu Lotha hobo, aru ele hobo, ena Bhandari Town Student Union moi khan etu tu combine kurina surprise checking jaise. Etu time te gate opor te para gari duita etu tu 407 aru 709 aru Tata Mobile. Oh, Tata Mobile. Etu dhurise. Etu tu overall case moi khan etu time te moi khan khobor pa hisab te tu 1490 case ena ase koise. Etu tu tate aru etu tu main tu moi khan aru raise kuri thaka tu gate te para nudhuri na kina opor te para dhurise. Aru etu bi ekta raise kuri ase. Hoi. Etia apuni concern authority khan ke moikhan huna hisab te allegation uthi ase per Bolero pickup te 7000 aru kunuba manu higher authority khan 40,000 monthly loi ase. Itu karne itu gari khan par hobole pare. Oh, etu tu moi khan etu la ba tu moi khan bi ene source information, intelligence la source para paise etu la tu bi ena ase koina etu khobor paise. To etu upor te ki kobo, concern authority, deputy commissioner ke ki Etu moikhan request kuri thaka tu yate pra enaka moikhan sob bi jane alcohol tu Nagaland te illegal ase koina moikhan sob jane. To etu la hisab te tai khan bi to gate te pra hoile to tai khan ekta kina kila ek te pra moikhan ban hoina ase. Etu hisab te pra chaile etu bishi bhal hobo koina janai di ase etu ke. Moikhan logote student union aru kunuba ase, ki kobole bisaribo? Ekta dangor achievement kobo aru dangor success kobo. Kam tu thakisile department laga, but public, civil society and student union kuri kena sabit korise, apuni khan bi aware hoi ase, etu koi kena establish hoise. 1400 case, duita tinta case thakile alag kotha, duita gari keneka interstate check gate par hoise? Etu tu tai khan check gate kiba hoa piche te ase. Moi khan driver khan ke hudi saise check gate khan. To check gate khan para koa tu, check gate khan para ahi kena moi khan jai kena report mangi saise. Aru check gate khan para report dia tu tai khan check nokuri kena pathai dise koise. Ki karne etu check nokora tu ki, main tu gate te, interstate check gate te check koribo lage. Apuni khan bi ki ki bhabe? No, check gate te kiba etu check nokuri kena patha tu we can suspect something and it's suspicious. Hoi, matlab higher authority khan mili kine thaka karne etu parise koi kene apuni khan bhabana kori ase? Hoi, tai khan etu check gate te check nokuri kena pathai dise koile tai khan mili kena kam kore, eneka bhabibo moi khan sob manu, aru sob manu public etu he koi ase, tai khan mili kena kam kore, etu para eku nokuri kena pathai dise, sob manu etu he koi. Hoi, interstate check gate khan te eneka hoise kole, all Nagaland te NLTP Act ase, etu tu meaningless ase. Etu tu check gate te para eneka practice kuri thakise koile, moi khan etu NLTP Act tu eku meaning he nathaka hoise, aru eku use etu practice nokurise koile etu tu aru nathaka he hoi jaise. Hoi, ki etia concern higher authority khan ke one shot para ki kobo apuni? We first to we have to appeal. To what we want to appeal is, please, to whom it may concern, apni khan kam kuri ase koile bhal para kuribi and protect us. And so let's coordinate among ourselves. Civil society hoile bi apni khan ke coordinate kuribo, aru apni khan kiba hoile bi, government servant hoile bi moi khan coordinate kuri kena jabo, aru enika coordinate kurise koile we can bring greater Nagaland. Hoi, aru moikhan logote sir kunuba ase, ki kobo? Ami ekta kotha kobo, itu motu thora laga case to ami kobo, police khan kowa to check post te thaka khan kowa to direct SP line pora he kori ase koi. Aru check post te thaki kena kun in charge ase, itu to immediate transfer jaise koise. Aru tai khan SDPO, OC, thana, heri, check post te thaka khan kowa to direct under SP Wokha pora he control kori ase koi. Etu Aru Hornbill TV te etia dekhai thaka nisina this way, 4 tarikh te kuntu surprise checking te 10 baji eneka te thik surprise checking kora time te duita full load, ekta 207 DI aru 407 te modhu pa pisote eneka aji 11 May ase aru 11 May te eneka public ground te gada khani kene kuntu anti social elements, moikhan kobo anti social elements kuntu modhu illegally transport kuri thakise. Etia district administration, police khan yate ase aru public khan ase, CSO khan kun pora ase, eneka dhori kene sob girai di ase. Aru actually moikhan etu ekta great initiative kobo, kuntu student body aru civil society organization khan pora lua. Eneka kori kene tai khan ekta awareness kori ase, kun eneka illegally anti social elements kobo moikhan, illegally eneka Assam pora hobi bahar state pora, Nagaland tu NLTP Act ase aru dry state ase koi besi bar, aru eneka modhu laga illegally business kora manu khan ke ekta warn kori dia laga ekta activities ase ki etia eneka aru kun bi compromise nokoribo, aru ekta good initiative ase moikhan kobo. Aru Hornbill TV la screen te apuni khan dikhi thaka nisina etia besibhag yate police personnels khan ase aru eneka ground laga corner te thik gada khani kene kiman etu apuni khan dikhi ase, sob destroy kori di ase aru eneka business kora manu ke ekta warn kori di ase ki eneka tu aru kun bi compromise koribo nalage. Aru eneka initiative jetia Nagaland te sob manu strict hobo, administration khan strict, governing concern body khan strict hobo, bosti level te hobi, village council, student union, eneka picture tu moikhan dikhibole pabo aru eneka picture tu hodai moikhan dikhibole pabo koi kene hope kori ase. jitu etia apni khan JCB pora dikhi ase, etu yate destroy kuri di ase. Destroy kuri dia pichete ekta message takhan dibole bisari ase ki kun manu eneka mudhu laga business kuribo, last takhan laga stage tu enekai hobo. Eneka initiative tu all Nagaland te hobo lage. Apni khan bi all Nagaland laga civil society aru bosti level te thaka organization khan ke ki request kuribo? Bhandari town, Lotha Hoho, BTSU, LA Hoho, civil society, NGOs kiman ase, etu aji eneka mudhu iman phelai dia tu, etu SP Wokha civil administration aru police administration khela bha nimite etu eneka hoise. Gate te, gate par kuri kena 1 mile 2 mile pichete civil society khan dhurise, to gate thaka khan to ki nimite gate rakhise? Government to etu to action take up lobo lage, action lobo lage. Deputy SP, SP khan etu law and order to thik nathaka nimite, gate to thela hua nimite, ghush khua nimite, poisa khua nimite, eneka obostha ahi jaise. Etu nimite jua to jaise, kintu kali pra, porson pra to Bhandari gate to strict hobo lage, Bhandari town police administration, civil administration thik thak hobo lage, etu pura civil society pura janai ase. Dusra civil society aru Nagaland te thaka various organization khan ke bi ki request kuribo? Eneka to sob bosti bosti hoise kole, eneka mudhu business kora aru illegal kam kora manu khan karne challenge hoi jabo. Acha, etu khan tu check post para thik dhurise kole to public para dhuribole nai, aru NGOs para dhuribole nai. Hole bi tai check post te thik noha nimite eneka public khan aru NGOs aru LA Hoho aru etu student khan he dhori kena aji to eneka mudhu khan sob phelai dia ase. Aru ami khan OC logote bi huti saise, etu tu kele apni khan check gate para check nokore koise. To etu to ami khan laga opor para he check nokoribi koi kena etu police khan bi opor para duty ahibo di kena sob gate te thakibo di kena mudhu khan sob wapas lobole loi jai. Etu para ami khan etia to sob yate mudhu khan sob public aro NGOs khan aro LA Hoho aro student khan sob bhangi dia ase. Apuni khan kobole bisara hisab te jetia police ke jai kena hudise, to police ke dangor sahab khan pra checking nokoribi koi kene rakhi thakise. To etu para police khan para to check gate te bhal para check koribo lage aro SP holeo, additional SP para hole bi etu khan to check gate te to bhal para check koribole koi dile bhal ase koi ase. Etia Hornbill TV present ase Merapani to Wokha, kuntu national highway ase aru kuntu interstate check gate kun Bhandari koi aru kuntu check gate te date 4 te around 10 PM te student union aru CSO khan yate pora illegally transport kora duita modhu laga gari dhorisile aru aji ground te etu destroy korise. Aru moi interstate check gate te etia present ase, moi etu kobo kuntu check gate ase, interstate check gate not only eneka Merapani Wokha connected ase, Morani te pabo, Namtola Tizit te pabo, Mon district te, eneka kori kene efale Dimapur phale Lahorijan te pabo, eneka interstate check gate besi ase. Etia question tu ase ki eneka ekta dangor check gate te jetia police khan naka checking thake, ek case dui case thakise kole alag kotha, hole bi yate ekta allegation ahi ase ki duita dangor gari, kuntu gari te near about 40 lakhs aru 1400 case yate illegally wine transport kora ekta allegation uthi ase. Aru yate higher authority khan ke sob manu point out kori ase, higher authority khan corrupted hua pra eneka interstate check gate khan te this kind of anti social elements hoi ase. Aru eneka gari khan eneka highway, national highway pra jai kene kunuba Wokha jabo, kunuba eneka besibhag destination point ase aru etu highway ase, anytime eneka gari ahi thake. Aru etu din te maybe ki karne eneka gari yate pora iman modhu buki kene upor te loi jabo parise, etu karne upor te ekta afsos ase. Aru etu kotha te public khan bar bar police laga aru department laga duty tu thik koribole request kori dia ase. Aru ekta kotha bar bar koi ase, itu case te network te higher authority khan mili kene ase. SP upor te point out hoise, aru additional SP upor te eneka besibhag higher authority mili kene thaka pora yate gate te checking nokoribi koi kene bi order ekta dise koi kene allegation uthise. Itu upor te Deputy Commissioner ki ki step lobo? Aru ekta dangor allegation ase ki per gari te 7000 aru monthly 40,000 bi bribe loi kene itu kam koribole di ase koi kene ekta allegation uthise. To aji Hornbill TV yate present hoi kene Nagaland te jeneka day by day ekta way pora, highway hobi alag way pora illegally modhu transport hoi thaka laga khobor di ase, aru establishment aru aji student union aru CSO khan itu bhangi kene yate khotom kori kene ekta message dibole bisari ase, aru eneka smuggler khan kun daily eneka ekta kam anti social elements kori ase, takhan ke ekbar warn kori di ase, aru eneka jodi village based council aru administration khan eneka strict hoi, tetia hole Nagaland te etu NLTP Act aru dry state te olop hole bi partially ekta modot ahibo koi kene bhabna kori ase. Aru apni khan jana nisna kun kun manu interstate check gate laga concept tu nai, itu khan ke moi dekhai dibo. Eneka check gate khan not only Merapani te pabo, Mariani phale ase, sob phale Nagaland laga strict checking thake, aru bar bar allegation thake ki yate besibhag manu ILP check hobi, drugs hobi, wine hobi check hoi, but itu din te laga kahani tu olop difference hua pora etia sob manu ekta afsos uthi ase. Maybe Hornbill TV laga itu news sai ase koile concern authority, especially Deputy Commissioner, Superintendent of Police, takhan upor te kuntu allegation ahise, higher authority koise koile moikhan Superintendent of Police, Additional SP, SDPO, eneka besibhag manu ke jane. To Deputy Commissioner itu ki status yate lobo, aru itu moi camera person ke ifale dekhabole kobo. Eneka kori kene etia moikhan Hornbill TV present ase, aru in future eneka jeneka etia camera laga screen te dikhi ase, sob check kori ase, police khan pora check kori kene jabole di ase, but duita iman dangor modhu laga gari keneka 709 aru Bolero pickup with load, full load, 1400 case, aru near about itu amount tu koa hisab te 40 lakhs laga modhu keneka par hoi jaise, itu laga kahani aru itu laga kotha bishi Nagaland te etia charcha hoi ase. In future bi Nagaland te itu gate, check gate te keneka higher authority khan keneka action lobo, aru especially itu check gate moikhan kobo, yate manu chimti ekta bi eku check nohoi kene par hobo napare, but civil society khan ekta question utha tu itu din te ki karne check kora nai, aru itu din te kile yate gate te check koribole higher authority pora mana korise koi kene ekta allegation uthi ase aru ekta condemn kori ase. Jodi eneka case te higher authority khan mili kene thake, smuggler logote pocket te thake, to eneka Nagaland te NLTP Act aru modhu laga business ke rokhabole paribole nohoi. To itu pisete in future aji to takhan ekta destroy kori di ase, aru all Nagaland te thaka manu ke aware kori di ase. Etia sob village, village council, civil society, student union strict hoise kole Nagaland te itu NLTP Act tu olop hole bi jeneka dry state ase, manu khan yate advantage loi ase, aru besibhag moi kobo yate Assam laga besi rule ase, Assam laga excise department failure ase, Assam laga every department, police khan hobi, Assam laga every department failure hua pora yate buyer pai ase aru seller khan tu Assam manu khan ase. Itu network te not only Nagaland laga manu ase, Assam laga bi ekta huge part involvement thaka pora itu ekta dangor strong network ase, jitu karne aji manu khan ekta anti social elements kobo aru society khotom kora laga ekta business kobo. Aru eneka etia Nagaland te moikhan kuntu jaga te dikhi ase, apni khan dikha nisina besibhag jaga pora eneka public ahi thakibo. Itu din te bi itu duita gari keneka par hobole parise, itu la question besi strictly manu khan janibole bisari ase. Aru in future te bi itu NLTP Act aru illegally wine transport kora upor te district administration, basically moikhan Bhandari check gate laga kotha kobo, jitu jaga te etia moikhan khara ase, keneka action lobo aru in future bi itu laga ki ki khobor pabo aru moikhan bi ki ki news dekhabole paribo, itu further action ki hobo janibo. Aru jodi itu te higher authority hosa bi involve ase, to district administration laga higher authority kun deputy commissioner ase, takhan bi itu inquiry keneka koribo aru itu logote involvement thaka manu ke keneka punishment kori kene ekta example set koribo, itu pichote janibole paribo. Aru eneka etia moikhan ahi kene present hua pichote Bhandari check post te eneka ekta situation dikhi ase. Itu din la kahani ke date 4 laga incident ke sob condemn kori ase. Further ki ki action ahibo, district administration pora ki ki notification ahibo, itu gate te checking keneka hobo aru eneka illegally anti social elements korar karne kiman tak dhoribo paribo, itu piche te janibo. Itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Bhandari Interstate Check Gate, Wokha District.